punguan nami PPG wilayah Bogor. Amang parmusik nami. Andorang so hita bahen tuan di gondang nami, antong alus damang ma tu amanta na martua Debata. Alualu ma tu sahalak ni raja naung dipillit ni Debata maradophon angka jolma. Alualu damang ma tu siot ni torop, tarlumobi ma pangisi ni luat on. Mauliate ma amang nunga dipasahat hami alualu nami tu Amanta na martua Debata. Dison pe hami jongjong na mardongan tubu raja ni Simbolon, boru, bere, bere, na adong di punguan nami PST wilayah Bogor. Adong do hata na dua mandok sian mula-mula, sian mula tompa, mula ni ruma ijuk dalam mula ni ruma gorga, mula ni anak marbisuk dalam mula ni boru na marroha-roha, antong baen damang ma gondang mula-mula. Mauliate ma amang, nunga dibaen hamu pe tutu gondang mula-mula i, nuaeng pe naeng marsomba ma hami tu Amanta Debata, ala dipasu-pasu jala diramoti hami saluhutna pomparan ni ompu nami, boi do las hami tutu sian taon na salpu sahat di tingki on. Asa dohonon ma songon i do, na pajojor pinggan sian manogot sahat tu botari, na ginting manangi-nangi, jala na boi pasahat torah tu ompunta Tumala Jadi. Asa tangkas ompunta Tumala Jadi marpangido, tangkas ma disomba hami, antong ma gondang somba i. Mauliate ma amang, nunga dibaen hamu gondang somba-somba i. Asi ma roha ni Tuhan, dioloi sude tangiang dohot elek-elekta. Dipasu-pasu jala diramoti ma hita saluhutna di na laho mandalani taon na 2025 on. Asa liat panggabean, liat parhorasan tu hami saluhutna pomparan ni ompu nami, antong baen damang ma gondang liat-liat i. partubu, hot ma hita di inananta. I do, alai.